Merhaba. Tıkayıcı uyku apne sendromu olan hastaların beslenme ile ilgili dikkat etmesi gereken şeyler var. Acaba hangi gıdaları yemeli? Nelerden kaçınmalılar? Eee, Uykuda solunum yolunun kapanmasıyla karakterize, yani solunumun durmasıyla karakterize olan obstrüktif uyku apnesi sendromu hayatı tehdit eden bir durum. Üst hava yolları dar olanlarda, sigara, alkol kullananlarda, antidepresan, kas gevşetici kullananlarda daha çok görülüyor. Tabi genetik olarak hava yolu dar olanlarda maalesef az bir kilo almayla bile ciddi hava yolu darlıkları, tıkanıklıklar ortaya çıkabiliyor. Siz bunu nasıl anlıyorsunuz? Gündüz uykululuk, öğleden sonra hemen uyku gelmesi, sabahleyin doyumsuz bir uykuyla uyanmak, uyku apnesinin öncü belirtileri. Bunlar varsa dikkat edin. Yanınızda uyuyan birisi varsa ona sorun, nefesim duruyor mu diye. Yastığınızda ter varsa, sabahleyin böyle yorgun, hafif baş ağrısıyla uyanıyorsanız aman dikkatli olun. Gerekirse bir kulak burun boğaz uzmanına danışın. Hava yolunun değerlendirilmesiyle ilgili. Eğer size uyku apnesi sendromu tanısı konulduysa lütfen şimdi sayacağım önerilere dikkat edin. Kilo almayın. Hani maalesef uykuda tıkanıklık olan hastalarda insülin direnci ortaya çıkıyor. Ciddi kalori almasalar bile, ciddi bir yemek yemeseler bile kilo kaybı çok zor olabiliyor. Mümkün olduğunca yani glisemik endeksi yüksek tatlı ürünlerden, endüstriyel şekerden uzak durun. Mümkün olduğunca akşamları geç yemek yemeyin. Madem ki uyku esnasında solunum durması bir oksidatif stres ise antioksidan gıdalarla haşır neşir olun. Akdeniz tarzı beslenin. Su oranı yüksek sebzeler, zeytinyağlı ürünler tüketin ve erken yiyin. Buharda pişmiş, suda pişmiş ürünleri, sağlıklı bizim aslında Türk Anadolu mutfağında olan sulu gıdaları tüketmeye çalışın ve erken yiyin. Lütfen akşamleyin geç vakitte meyve bile olsa herhangi bir yiyecek tüketmeyin. Maalesef uyku apnesi olan hastalarda bölünmüş uyku söz konusu. Yani düzenli derin uyku ve uyanma atakları oluyor. Stres hormonu salgılanıyor. Hasta derin uykuya girdikçe, gevşedikçe daha çok tıkanıyor ve maalesef yenileyici hormon olan melatonin salgısı da kesintiye uğruyor. Eğer tok mide ile yatarsanız, sağlıklı beslenseniz bile maalesef şikayetlerde artış olabiliyor. Mümkün olduğunca açlık süresini uzatın. Yaşınız da ileri ise, çok tıkanıyorsanız lütfen mümkün olduğunca yeme yatma arasını uzatabildiğiniz kadar uzatın. Akşam en son yediğiniz öğünlerde mümkün olduğunca hızlı midede eriyen, çabuk metabolize edilen ürünlerden tüketin. Örneğin şuna dikkat edebilirsiniz. Çok kiloluysanız eğer mümkün olduğunca protein oranı yüksek, sağlıklı gıdaları tüketin, karbonhidratı azaltın. Burada tabii tartışma söz konusu. Hani meyveler sonuçta kompleks karbonhidrat ama karbonhidrat içeriyor ve meyve yerseniz eğer uyku apneniz varsa yine kilo alabiliyorsunuz. Şöyle düşünebilirsiniz, hani şişenin içine bir kibriti attığınızda yanan bir kibriti, şişenin kapağını kapattığınızda kibrit sönüyor. Sonuçta sizin vücudunuza oksijen az giriyor. Yani aldığınız gıdayı yakmanız, eritmeniz için oksijene ihtiyaç var. Maalesef uyku esnasında hava yolu daraldığı için yeterli oksijen girişi olmuyor ve tıkanıklık atakları esnasında ciddi stres hormon salınımı olur ve buna karşılık kan şekeri yükselir ve maalesef insülin salınımı da oluyor. Yani bu kronik süreçte insülin direnci ortaya çıkıyor. Kilo vermeye çalışmanız en doğrusu. Yavaş yavaş kalori kısıtlaması çok önemli. Bir diyetisyene danışarak, gerekirse bir dahiliye uzmanına da danışarak sağlıklı bir şekilde kilo vermeye çalışın. Bununla birlikte yaptığınız egzersizleri arttırın. Kardiyo yürüyüş, koşu, yüzme gibi egzersizler yapmaya çalışın. Alkol, sigaradan uzak durun. Kas gevşetici ürünlerden uzak durun. Eğer çok fazla tıkanıyorsanız bir uyku testi yaptırın. Hastalığın şiddetine göre size diğer tedaviler planlanabilir. Mümkün olduğunca endüstriyel gıdalardan, şerbetli tatlılardan, gereksiz tatlı gıdalardan lütfen uzak durun. Yeşillik, Akdeniz tarzı bütün salatalar, zeytinyağlı gıdalar, sulu bütün pişmiş, buharda pişmiş gıdalar sizin için en ideal olan. Çok aşırı asitli, aşırı baharatlı ürünler tüketirseniz uyku apnesi olan hastalarda genelde reflü de oluyor. Hava yolu daralınca karın içi basınç artıyor ve yukarıya doğru mide içeriye maalesef kaçabiliyor.
Eğer zaten asiti arttıran, mide asitini daha fazla salgılattıran gıdalar da tüketirseniz reflünüz artabilir. Mümkün olduğunca çok hızlı midemiz tarafından eritilebilen gıdaları tercih edin. Erken yiyin, geç yemek yemeyin. Yatmadan önce sadece su için kuru yemiş, sağlıklı gıdalar bile olsa, örneğin meyve sebze bile olsa gece lütfen yemek yemeyin. Eğer uyku apnesi belirtileriniz varsa bir kulak burun boğaz uzmanına muayene olun ve uyku testi yapılması konusunda doktorunuzla konuşabilirsiniz.